标致607 1999年发表，是标致历史上最高规格的豪华轿车，也是最后一代6字头的旗舰车型。独树一帜的优雅外观，先进高级的豪华内装， 3.0V6 引擎搭配保时捷同款波箱，加上天赋极高的底盘系统，让这辆607显得格外迷人。不过，要拥有这位出厂整整20年的美人，需要承受它外观上的一些瑕疵，内装也有一定程度的破损。最头疼的是复杂的底盘系统出现了异响与锈蚀。
un risentito e un amorevole divino. Grazie chiedo a te, Signore divino, in questo
giorno di grazia. Prego per te, Ave Maria, piena di grazia, Signore è con te, sia fatta tua volontà, così in cielo e così in terra. Dio Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen.
santificato eres tu nombre. Sea tratado tu voluntad. Amén.
2007或许不是标致最伟大的作品，然而让人难以反驳的是，标致似乎再也没有更好的作品。我们今天回味的仍然是20年前的那辆老车，以及它的那些老